Yɛla ŋɔ daa niŋmi gari salinima, di zuɣu so daa bi mi o ni gbaari li shɛm. Di daa ti ŋmanila sochira n-niŋ sani zamba, ka sani yirigi kpe mɔɣu. Di daa pilila bipuɣimbila ŋɔ doo yili, ka so bi baŋ o ni kpuɣiri li ti sɔŋdi shɛli. A mi yiŋ n-daa yaagi o bee salinima, to dini n-daa nyɛ bɔhigu maa. Amaa di daa ti ŋmanila sakuɣili m-mi yɛla maa daashili, ka zibisim mi lee pili o mini yɛla lan sunsuuni. Sinii la yɛla ka n teeri a ŋɔ, dabaayopɔin, seven days. Ka bɔ n-lee nyɛ seven days? N yɛligu nyɛla n yɛligu, ka n suhu nyɛ n suhi. M be n cha ka a di a maŋa. Yɛlli ŋɔ ti tooi daa mini kana, di daa bi nyaŋ ban gari di saha ŋɔ, di pa din ni tooi nyaŋ m bia. Sinii ŋɔ n-daa duɣi barari ŋmaabu shee la, hali ka Sakuɣili mini Abdulrazak ti luhiri tabbulos la, to dini ka ti paya n-zaŋ wuhi a na. Din daa tahili maa na zaa be sinii ŋɔ ni, dabaayopɔin, seven days. Man kpalinla baɣiligi nandaa, n kpɛmla wari ka lahi kpɛm waligu. Bɛ yɛliya ni to live a life as a lion in a day is better than living your whole life or living it 1000 years as a sheep. Yulimali ka yɛtɔɣ bihi n-yɛn niŋ ŋɔ. Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai Asibiri 11th January dali. Di daa yɛn ti laɣim la Pikona dundɔŋ ni ka ti zaa daa ʒini yuli sinii ŋɔ. Din gbaai yuŋ kuriga anii kuli mali chana 30 Ghana cedis ko ka a daa yɛn yo ka kpe. Amaa din da zɔhigu dali, Alizumma 10th January dali, di daa yɛn ti niŋla floating ka yellow yellow dirɔba nima, actors, ni TikTokers zaa yɛn laɣim ka floating ŋɔ niŋ tabata. Di zuɣu di daa gahiri nuu booni sokam. Comedians kamani Anyabto ni Papa Yaro gba daa yɛn ti diɛmla Asibiri dali maa dabaayopɔin, 7 days. Ti ʒi saha shɛli ŋɔ ka a yi bɔri di tiɣiti, a ni nya li Katari Production, Babanjira shitɔɣu maa ni, din lahi be Jangbini Roundabout shee, palli din ŋmaligiri kuni West Hospital la, Gap Energy nyaaŋa maa, din lahi be palli maa zuɣu kɔhira ni Alhassan Indomie sani maa, n-ti paai Kulichiri sani. Sinii maa ka ti boli Seven Days, dabaayopɔin, kamina Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 7th January dali, bɛ kɔna dundɔŋ ni n-ti yo 30 Ghana cedis ka ʒini yuli sinii ŋɔ. Ti ni baŋ binshɛɣu din daa niŋ Abdulrazak mini Sakuɣili sunsuuni la, sinii maa ka ti boli dabaayopɔin, Seven Days, daa yina ka ti zaa yuli li. Lala dabisili maa, paɣa maa tum o daa kari o naba. Mani ŋɔ ka m bɔra ni ti niŋ o. A mi fariha a bi maa nya fasila a ni wuhi karim. Saha yɛn cham ka ti ma soli. A yɛla mali nambɔɣu pam n-chɛ a ba ŋun nya.